Inkundla yamatyala libala apho iinkunzi zasemthethweni zivana amandla nabo kuthiwa ngabenzi bobubi. Kwakuza kuviwana amandla ngam ke ngoku. Ndandiqinisekile ukuba yonke into iza kuchebeleza. Ndandiqala ukuzinika amathafa. Ndibona ubomi bam buyela esiqhelweni. Igugu lingaba likhulu umbombo yaqhosha. La mazwi ndandingawalibali. Bendifuna ubhuti afike yonke into isemi ngendlela kodwa kukhonto ubhuti apha ekhaya. Ungazihluphi wena. Saxa sibuyayo sigqithe ngento etyiwayo nobantu. Yanhle ke lonto. Oh, kusisithukuthezi ungabikho kwakhe apha ekhaya. Oh, unobuntu ke khona lo muntu. Ulungile ubantu. Ingathi ndiyambona xa ibuyele ekhaya wethu. Bantu kushiye wethu sinomhle. Wesisi. Bayiphakama inkundla. Kulungile singaqala ngoku. Inkundla ibekekileyo. Mhlonipheke. Umcimbi esingawo sisicelo sebail sikaMnumzana Zathu. Mhlonipheke. Igama nguJolela. Ndingummeli kaZathu. Qhuba Mnumzana sive inkundla imamele. Mhlonipheke. Ndiphakamela isicelo sebail sikaMnumzana uZathu. UMnumzana uZathu indoda ehlonipheke kakhulu. Kwaye unekhampani ye-chartered accountant ephakamelayo kakhulu. Enye into uMnumzana uZathu unonyana omncinci ogcinwa ngumalume wakhe. Bendicela inkundla inike uMnumzana uZathu ibail ngezo zizathu. Ndiyabulela. Mnumzana Jolela, ingathi uyalibala ukuba ummangalelwa wakho ungumrhanelwa owenze isenzo esimasikizi kakhulu. Mhlonipheki. Ummangalelwa lo usezelivalelweni nangoku. Kodwa abukho ubungqina obuphathekayo obumcinezelayo kule nyikitya. Enye into mhlonipheki. Ummangalelwa lo usanduswalekela ngumfazi wakhe. Yosibini unonyana omncinci amshileyo. Bendicela inkundla benenceba mphe ibail. Ithini inkundla malunga nesicelo sebail? Mhlonipheke. Inkundla iyasikhaba isicelo sebail. Sinobungqina esibufumene kumphandi ukuba uMnumzana Zathu lo unokunikwa ibail ingaba impazamo enkulu kakhulu kuba akakhanga asebenzisane namapolisa kwaye angaqhwesha. Unabo ubungqina balento uyithethayo umtshutshisi? Inkundla yakubiza umphandi uSargeant Mngombeni okhoyo kule nkundla. Kulungile makabizwe. Beka isandla sekhohlo apha. Uyafunga aboyo nika ubungqina boyinyaniso kule nkundla. Ukuba wenza njalo phamse sekunene. Uthi Thixo ndincede ndithethe inyaniso. Thixo ndincede ndithethe inyaniso.
Enkosi. Hlonipheke. Sergeant Mgombeni, andithi nguwe umphandi kweli tyala. Ewe kunjalo mhlekazi. Sergeant, uyayichasa kusini na ibail kweli tyala? Ndiyayichasa mhlekazi. Ngaziphi izizathu? Ungummangalelwa kwityala elimasikizi lokubulala. Lonto andiqondi ba unokuhlala phakathi kwabantu umuntu onjalo. Hlonipheke, anivumelani. Le nkundla ayinabo ubungqina obuphathekayo kule case. Unyanisile umnumzana Jolela Sergeant. Khawutsho ke izizathu zokuba umnumzana Zathu akanakho ufumana ibail uzawubaleka ngeziphi? Okokuqala walile ukubanjwa ngamapolisa wasokolisa kakhulu. Lonto andiboni uba sinako umuntu onjalo umthemba kwisicelo sebail. Inkosi Sergeant. Ikhona eminye imibuzo mnumzana Jolela? Andinayo mhlonipheke. Ngoba Intoni? Ndibuvila ubungqina apha enkundleni. Enye into ndisanolufumana lityala mhlonipheki. Ndakuphinda ndibuye nesinye isicelo sebail xa nobungqina oboneleyo. Ndiyabulela. inkundla inenyweba yokuba nomuntu ofana nawe mnumzana Jolela. Ngako ke isicelo sebail siyakhatywa asifumaneki. Umnumzana uZathu useza ke ahlale ithuba elide apha ngaphakathi. Tyala elilandelayo. Zathu, welcome back. Jolela. Bendiqonda into yokuba abazosinika ibail. Kube besithi banobungqina oboneleyo kokumxhoma. Kube olo hlobo na? Benditshilo nje. Akakho nto ayaziyo. Kwaye maninzi amangqina amtshonisayo. Imizamo yakho iwe phansi. Into ethetha nobana ubantu uthembekile akasoze baleke. Ndithembe nkosazana. Ndihalo into yenzayo. Si-strategy esi. Hayi ke xa utshoyo. Ufuna umncede? Kahle. Funa sifuna amangqina ke. Nayo yonke into sinoyifumana. Ucinge ke asorhulumente. Imali asinayo. Yonke into ixhomekeke ukuthi. Into ethetha ubana shem ubantu. Kufuneka azikhangelele azimele ngenqa elangeni. Dafana nexhwane livalelwe engqingweni indlela yokuphuma imgcinwa. Banikubungela ubumnyama boloyiko ingakumbi ithenjana lokuba ndingawubona umphandle kwelizwe. Yayiza kuba likhaya lam kude kube nini na eli. Hayi ke ndiyabona ke professor. Uyazi ba ndizama uncedana nobantu bona nje. Nam ndizawuzama kangangoko ndinako. Kodwa ke umthutshisi selethenza ukuba lingqina estate. Ube kucela abathutshisi. Hayi, ewe. Andithi kaloku babona kwi-statement sami ndasenzayo ukuba ndandikhona ngalaa mhla beqambulisana. Kwaye ke andinothetha enye into ngoku. Hayi, khona kunjalo. Kodwa ke ungaxhali. Yabona igqitha likabantu liza kubuza imibuzo. Kwaye ke izawunika ithuba lokuba ndichaze ngokulunga kwabantu. Kulungile ke mandimbize ke. Alright, inkosi. Thembile. Nam professor uze.
Zathu! Sandra! Hathi! Bona ke ndoda, sizamopha yonke izithole ezilapha. Njengoba ungafumana ngapheyile nje, uza kuba useful lapha. Awuzuhlala nje unova apha. Iza kuthi, thathe le bhakethe. Kumele hamba. Kungekudala ndoda bazokuthumela kwanzazi yalungu. Uyaba ngathi ngowuhleli apha. Kline zonke izithole zalapha. Hamba. Bona apha. Akuhlelisi umbulali nje. Mala Professor Khani. Ngicela uxoxa ngoba late. Awethu enamsebenzi lonto le. Khawutsho ucinga ntoni ngale nto iqhubekayo? Yo, kubi. Ndiyamvela umnumzana uzathi ubona nje. Ibike imshawuti inkosikazi yakhe? Ndiyacinga ikho ingxaki ibikhona phakathi kwabo wabini. Kuba ngamanye amaxesha ebeqhela ukutyhola nam lo athi nento yokwenza naye. Phofu, ngabi khona. Chini, khona sekusitshiwe. Thiba wena ungabuza into enjalo? Hayi ndixolele. Ndokubuza imibuzo akubuza yona umtshutshisi. Ndakwenza kangangoko kumnceda umnumzane Zathu. Nangona bengazubona amahluko kulonto. Ntolunge kangaka. Yabona abalungileyo, ngabona babulali. Chini, sokutheni ngoku? Thiba avakala ngathumele kuthi. Neniqhubekayo kanye kawo. Ngeba ngizama ukuxhobisa wena bona nje. Imibuzo bazakubuza yona ecourt leyo. Uyabona bathanda ulenzela nzima ingqina ngamanye amaxesha. Okakhulu. Kuba isistory wayiqwada. Banomsindo nayo abantu. Kahle. Kangubana bani loyiko xa nimbona analo umsindo. Ebekuyikisa. Kodwa ngisistory beqwada bezothinga yena ke. Uyabona ke umnikile umtshutshisi into beyifuna. Kasike nemncadi umnumzane Zathu ubona nje. Ebeqwada usisistory. Okay. Yile nto imtyhale into ba ambulale uMr Zathu. Uyayiva ke ngubisandwa njani lento? Nayiqonda ke ngoku. Yazi into ufuneka siyenzile thina kuba sifune isebe azawubambelela kulo bantu. Kwaye wena ufuneka uqiniseke ngento oyithethayo kwaye ungabaniki izimvo zakho. Yezathu. Wena kuziqhelisa abantwana. Yabona la gqwetha ukhethileyo. Uzakuxoxa izithole esibomu bakho bonke apha. Phaya apho yakhona kwanjazi yaluma. Uzakonwaba. Zininzi toilets pha. Uzathi uphuma kule, ungene kule, uphume kule, ungene kule, uzathi ube yincutshe. Kodwa ngizakengelo. Athi? Jonga apha. Akudlala amapetyu apha. Azongudlala amapetyu njani nesigebenga. Wonakele. Ndingapha. Ndincede ngibone kuZathu kumuntu ofuna umbona apha ngaphambili. Uzawuphinda abuyele kule nto. Iza. Ungacinga banigqibile ngabo. Bantu senza konke esinako. Nojolela uhlayise inyuka ezama ubungqina bozokukhupha kuyo yonke lento. Kutheni ngazange ngibona nje lo? Uzakuza wena. Enye into engayithandanga apha kuye, indlela English ngayo i-bail application. Nalawa police ayibonile loo nto leyo. Akanga ndiyithanda okwam, kodwa nconywa nguProfessor Koyana ngoku. Khawusha, umbhatele. Ndimbhatele. Into yokuqala ayifunileyo leyo. Kodwa masithembe le advocate nobe yona izaba right. Advocate. Kaloku le case yakho ye-Supreme Court kwaye ujolela banokwazi ukumela khona. Oh. Xa i-Supreme Court ke ngoku ithetha uba bacinga uba ndinetyala mos. Umbombeni ucinga njalo kwaye ungqinela ne-Attorney General. Likhona ithemba phofu? Kusekutsha ungabi naxhala. Yazi ndiyithanda indawo uhleli kuyo ngasokumunye etrongweni bhetera. Yazi ngasukela igqwetha lam wena kuba uyazazi izinto yazi. Uqhele kaloku usebenza nama-bodies kwaye icase zethu zi-end up zisekhotha. Ungaxhali wena awufuni umakhokhetha weqwetha. Hayi lo mcimbi ngathi uyuba nzima ngoku. Awululanga wena ubaba nzima.
Khawusho uzokuthini ke manje? Ngizothatha nje insukwana ezimbalwa. Ndizama ujongana nalomcimbi wakho. Ndike ndayedwa lapha eofisini. Hayi into zihamba kahle. Bathi kum ukuthi mababe ngamangqina estate. Kodwa bayayazi bomsulo. Into etheni into kubana bangakuweke. Okay. Nozima ndiyavuya ngobukho bakho man. Kodwa ke manje usixakekisa kangaka kodwa uyeka into zakho. Ndizazikhupha kule nyula ndisifake kuyo mina. Bantu. Umsebenzi wami ayisiyo ngxaki. Into endifuna uyibona ukubona uphume kuyo yonke lento. Ayinoze. Ndiyavuya uba ubuhlobo bam kuwe buthetha lukhulu yazi. Yezathu. Ucinga indawo uthandane ngale? Awuboni ixesha liphelile? Ucinga escort agency le? Yiba. Awuze ngakunyango ababhuti. Eza toilets semdaka. Sakubonisa uba sibathini abantu ababulalayo thina apha. Ndandiye ndibona ngoku ukuba kuya ngokuba kubi. Uvalo endandinalo lwalundixelela ukuba eyona mfazwe iseza. Ndathandaza ngamandla ndiyicela inkosi ukuba indiphe amandla ukuze ndingatyhafi. Ndandibulela nokuba yenze umntu ofana noNoziqhamo ukuba ayivule inhliziyo yakhe kum akholele ukuba ndimsulwa. Zokuxelela into yoba abize oyena mtshutshisi phambili. Igama lakhe nguSaqhwithi. Nenkenqe leya kwaye inamava. Yazi into efuneka siyenzile ke nathi. Ufuna igqwethe linamava nelinamandla. Sakwenza njalo. Ungazikhathazi wena. Uba nje ungabeka imali phambili. Ujolelo uzoyenza yonke enye into. Wena jongana nomsebenzi wakho. Hayi khona. Anako tu ukuphola. Ndifuna uya kuyi ngoku. Khawutsho. Bamsana nini konjazi yaluma? Bamsana namhlanje. Kwaye funeka siye kuye siyomomeleza. Kuzoba nzima ukhupha lo mfo kule ngxaki asifake kuyo. Akanatyala ubantu. Unengxaki nalonto? Ingxaki yami enye i-political pressure. Abantu badiniwe ngendlela abantu ababulawa ngayo apha phandle. Kule case ke yona is a real juicy one. Ungenaphi ubantu kulonto? Professor Kani, ubantu is a lousy client. Akana memory. Akazazi babephi, ngabani ixesha ehamba nabani. He's unbelievable. Nomzana uJolela. Yenza umsebenzi wakho. Andithi uyahlawula. Thetha nala advocate. Nikhupha abantu pha. Hayi ke. Bufuna lonto. Sakubonisa into zamehlo. Silindele lonto kuwe. Gena. Bayethe mhlekazi. Ndiyavuya into yoba uniphe ithuba loba undibone. Ndavuya ukukubona nami. Mhlekazi, bendifuna sidibane sentloko ngeli tyala likabantu zathu. Lamfo lo uyi-accountant. Ya ndikhe ndalibona nami emaphepheni. Ewe. Eli tyala lungundaba mlonyeni. Andithi yobantu zathu ngabantu ababalulekileyo. Yiyo loo nto ithi mandikuchwechwele. Maxa ndiyazi into yoba uneengxakana ezithile unazo. Kodwa ke bendicinga into yoba ungalisebenzisa eli thuba into yoba ubuyele kulaa meko ubukuyo. Enye into yakudibana nomhlobo wakho wakudala uSaqhwithi. Thini? Latyakalashi. Kwaye sekulithuba sagqibela uphikisana. Ngathi zabantle lento. Singaphosanga maseko mhlekazi. Masiya kumbona. Uvalele ukwazi series lapha epolice station. Ufuna nje ukumbona ngoku. Masase ndihamba nawe. Ya unganilinda pha phandle.
Sergeant. Detective Sergeant. Good morning, Professor. Uphumile eklasini namhlanje? Ukuba ubufe, Detective Sergeant. Bungenokuvunyelwa into yoba kubanjwe umuntu engenatyala. Nyani. Ukuba bengicinga lo hlobo umhlobo wakho ngengekho phakathi. Obulele uDora, usayendaza ngaphandle kwaye noloyiko sizaphinda bulale. Ndilwenzile uphando. Wambamba, wamtshaja ngokukhawuleza. Ubantu uzigwebise ngokwakhe. Ubantu react njengaye nabani na? Ukuba ebemsulwa ebengena kuyikanto. Oh, come on Mr. Mgoveni. Akunaki umthwalisa ubantu ityala ngenalo. Ndenza umsebenzi wami, imithetho yenziwa ndim. Mna into endiyenzayo inye kukuthi make sure into ba umthetho uyathotyelwa. Ebenokuthini ubantu xa nivele nimdibanele ninonke? Ingathi nawe mos uyayiqonda ukuba abantu akana chance ngoku. Nonsense Sergeant. Okanye uyayazi into ba unetyala njengoba etyhola. Ayikho ke leyo. Enye into elityala elalikavavanywa ibe akukabikho sigwebo. Niswisile andithi? Into endiyenzayo mna ndibamba izaphula mthetho. Emva koko umthetho uzibonela. Molweni. Ixolo ngokuba late man. Nganye imini xa inkosi ivuma, awuthenga imoto efast kunale nayo. Uba wenze kahle kule case kabantu, uzofumana iclients ezininzi. Uthi uzithengile limousines noba zilishumi. Habe nothanda. Kodwa ke ngalukudibanisa naye nomuntu uzamnika imali. Kaloku i-advocates zesona zenza imali eninzi. Not thina ze-attorneys. Advocate Ngalo, Professor Kani, Mr. Mgombeni, kwayena ophethe ityala. Ningadibana naye, udale nilindile. No. Mandimbone ndedwa. Kukho iinkcukacha endizifunayo. Mandikubonisa abakhoyo, iza siya. So, together. Awutsho ke ngoku, umfumana phi lo? Sikujonga umuntu ebhakini. Uyatshisa uNgalo. Uza kumbona apha ecourt uvutha amadangatye. Uthetha uthini xa usithi awukhumbuli into yale cricket funding? Yi-alibi yakho le, kodwa uthi awukhumbuli. No, man, kuzawufuneka benze bhetelana kunoko. Ndizolwela ubomi bakho apha. Kuzawufuneka undinika into emandisebenzele phezu kwayo. No, zama mandifondi cingisisa noba yintoni mani. Akho nto ndiyikhumbula kakuhle. Yonke into yayimfilipa. Ndikhumbula lo zizi, izithunzi zabantu sisithi phinzi. Ukufa kaDora ngokuhlatywa nokumbona elele emkhenkceni kwayenza ingqondo yam yafana nefileyo yayiminqa. Ayikho nto ndikhumbulayo ngokutu. Le alibi yakho ayindincedi nix. Kuzawufuneka sisebenze, ndiyakuxelela. Badwa, phela ixesha mo. Zathu uyahamba ndoda uyakude. Kwanja ziyaluma. Okay, mhlobo, ungawarisheki. Uba khona into uyaziyo nyani ngale nto, zakukhupha phambili. Ungalahli ithemba. Andazi noba ndandisiya phambili okanye ndandibuya umva na. Ndanyanzeleka ukuba ukuthetha kukaNgalo ndikuthembe ukukhuthaza ithemba kum ngaphakathi.